Lalhai pahnina bung 25. Jerusalem lak thu. Chun an lal kuma inthoka kum 9 le thla 10-na le a ni 10 ni takin hieng ang hi a hung na. Babulon lal Nebukadnezzar chun a sipaihai po po le Jerusalem khuo chu a hang thaw a, umhmun an hang khuor a, chun kulin an inhuol vel ta a. Chuongchun lal Zedekia inlal kum 11-na chenin khuo chu an inhuol a. Thla lina ni 9 ni chun khuo chu an ṭam ta em em el a. Chutaka mihai ta ding chun fak ding hrim hrim a um ta naw a. Chun khawpui kul chu a suk awng a. Chuongchun zana indo mi po po chu lal huon bul kul bang pahni inkara kul kawtkhara an tlanse ta vawng a. Kaldaihai chun khuo chu an inhuol vel a. Chun lal chu thlaler lampui tieng a fe a. Nisienlakhawm Kaldai sipaihai chun lal chu an hnawt a, Jeriko phaia an hnawt phak a, a sipaihai po po chun an tlan darsan ta vawng a. Chuongchun lal chu an man a, Babulon lal kuoma Ribla khuoa an ṭhuoi a, chun a chungchang an rel a. Chun Zedekia naupasalhai chu a mithmu ngeia an that a, Zedekia mithai chu an khel dawk a, kawl an inbun a, Babulona an fepui ta a. A hmabanghai Aigupta tieng an tlan hmang. Chuongchun Babulon lal, lal Nebukadnezzar inlal kum 19-na thla 5-na ni 7 ni chun Babulon lal vengtu sipai pawl hotu Nebuzaradan chun Jerusalema a lut a, Lalpa in le lal in chu a raw a, Jerusalem in po po, in ropui tak takhai chu a raw a. Chun vengtu pawl hotu kuoma um Kaldai sipaihai po po chu Jerusalem vela kul chu an sukchim vawng a. Chun khawpui sunga mi la um inpehai, Babulon lal kuoma inpehai, mipui la umhai chu vengtu pawl hotu Nebuzaradan chun sala a ṭhuoi a. Chu rama pasiehai ruok chu vengtu pawl hotu chun grep hrui enkawltu ding le lo neitu dingin a maksan a. Chun Lalpa ina dar banhai le Lalpa ina inṭhutna le dar bel chu Kaldaihai chun an sukkawi vawng a, a dar chu Babulon tieng an fepui a. Chun belhai dam, vutluhai dam, khawnvar thatnahai dam, haihawhai le dar bur le belhai po po rawngbawlna dingin an hmanghai chu an lak a. Chun meilaknahai le maihuonhai le chun vengtu pawl hotu chun rangkachaka siemhai chu a rangkachak chu a lak a, tangkaruoa siemhai chu a tangkaruo chu a lak a. Solomonin Lalpa in dinga siem ban pahni le dar bel le inṭhutnahai chu, chuong hmangruohai po poa dar buk zat chu hriet ruol a ni nawh. Ban pakhat insang tieng chu tawng 10 le tawng 8 a na, a sipa chun dar sungbawk a um a. Chun dar sung insang tieng chu tawng 3 a nih. A bawk vela ṭil chik chek le theibufai lem a chunga dar vawng a nih. Chuong ang bawk chun ban pakhat khawm chu ṭil chik chek a nih. Chun vengtu pawl hotu chun thiempu lal Seraia le a dawttu Zephania le kawtkhar vengtu pathum a man a. Chun indo mihai chunga hotu pakhat le lal hmel hmu phak hlak khawpui sunga la um panga le mipuihai hming ziektu rama mi 60 le khawpui sunga chun a man a. Chun vengtu pawl hotu Nebuzaradan chun a ṭhuoi a, Babulon lal kuoma Ribla khuoa chun a fepui a. Chun Babulon lal chun Hamath ram Ribla khuoa chun a lo sukhlum a. Chuongchun Juda chu a ram sunga inthoka sala ṭhuoi suokin a lo um ta a. Chun Babulon lal Nebukadnezzar chun Judai rama chun Saphan naupa Ahikam naupa Gedalia chu awptu dingin a siem a. Chuongchun sipai pâwl hotu po po le an rawihaiin Babulon lalin Gedalia chu awptu dingin a siem ti an hriet chun, Mizpa khuoa Gedalia kuomah an fe a. Chuonghai chu Nethania naupa Ismael hai, Karea naupa Johanan hai, Netopha mi Tanhumet naupa Seraia hai, Maaka mi naupa Jazania hai an rawihai leh an nih. Chun Gedalia chun ṭawng ân khâm a, an kuomah, Kaldaihai siehlawa um hi ṭi naw ro, hi rama hin um zing el unla, Babulon lal thu hnuoia um ro, chuongchun in ta dingin ṭhang a tih, a ta. Nisienlakhawm thla sarinaa chun hieng hi a hung na, lal thla Elisama naupa, Nethania naupa Ismael chu mi 10 ṭhuoiin a fe a. Gedalia chu Mizpa khuoa Judahai le Kaldaihai a kuoma umhai le chun an thaw a, an that ta vawng a. Chuongchun mi po po a chîn a lienin sipai hotuhai leh an suok a, Aigupta ramah an fe ta a, Kaldaihai chu an ṭi si a. Jehoiakin insuoa a um thu le Babulona chawimawia a um. Chun Juda lal Jehoiakin sala an tâng kum 37-na thla 12-na le ni 27 ni chun hieng hi a hung na, Babulon lal Evil-merodak ân lal ṭan kumin Juda lal Jehoiakin chu intângna ina inthawkin a ṭhuoi suok a, a kuomah ṭha takin thu a hril a. Babulona lal ruol um vehai lalṭhungpha chunga chun a lalṭhungpha chu a sie sâng ta bîk a. An tângna in silfênhai chu a thleng a, a dam sûng po chun a kuomah thlaithleng a awt ve ta rawp a. Chuongchun a châwmna dingin a hmu tâwk dingin lalin ni tin a dam sûng po po chun chanvo a siem pêk ta a.